Susem kan. Ha teqqar المقادير متواجدة في كل بيت. Lmeɛna-s ass-agi ad tt-id-xemmeɣ. Awi-d, awi-d taweqt d ustilu ad markiɣ. Ziɣ nekk la mémoire ulac. Susem, susem a Nesya. Ad wen-d-xedmeɣ yiwet la recette. Ad tɣeẓẓem ula d tifednin-nwen. Ad s-teqqarem acḥal d Malika ur tenfiɛ ara, ur tessin ara ad tesseww. Vous allez voir. Awi-d, awi-d astilu. Susem. إذا نحتاج إلى كأس لبن العصفور. Ad sfehmeɣ s teqbaylit i wakken ad fehmen watmaten-nneɣ Leqbayel. Ad niḥwiǧ lkas n yiɣi n ufrux. Fehmem? Donc ad d-tzegem afrux. Lkas n yiɣi n ufrux, ḍebbret iqerray-nwen. Iɣi n ufrux. ونحتاج أيضا تفاحة. هذه التفاحة لازم تكون حمراء، عاضت منها Blanche-Neige، بياض ثلج. Anwa deg-wen ur yessin ara Blanche-Neige? Twalam tatteffaḥt-nni i tkerrec akkagi yiwen ubrid après bac ad temmet? Ḥwaǧem tatteffaḥt-nni, d tinna i yeqqen. Tteffaḥ nniḍen uyamek, ur teffeɣ ara la recette. Yak d tinna. نحتاج أيضا حليب نعجة بايرة. Ḥlib nneɛǧa-yagi bayra, d ayefki n taɣaṭ. Tessnem akk nneɛǧa tu, d taɣaṭ. Donc ilaq ad yi-d-tawim lkas uyefki n taɣaṭ ur tezwiǧ ara. Taɣaṭ-agi ilaq ad tili tbur, am kemm a Malika. Mselmin mketfin. A wetma, tettwali-aɣ-id ziɣen. نحتاج أيضا اثنان ملاعق كبار من عسل الحر تاع زينة. Zzina-yagi wacu ur tt-nessin ara, yaxi zik-nni tnezzhem akk Zina wanaḥu. Iba la recette-agi tyaqas, snat tɣenjawin timeqqranin, tamemt-nni taḥurit n Zina wanaḥul. Voilà. Naḥul fiḥel, iwit-id kan tamemt n Zina. Ha-t-aya. Zina wanaḥul. Ah, fehmeɣ. Ad tqesdeḍ d la marque n tamemt, tettnuzu la marque-ines Zina. Normal ad tt-id-qelbeɣ, ad ruḥeɣ ɣer Ɛebdelqader, yettawi-d kullec. Iban yesɛa la marque n tamemt Zina. Officiel. Kemmel, kemmel. نحتاج أيضا خمس بيضات. بيضات تاع الصقر، هذاك الطائر الذي يطير. الصقر لونه برتقالي ولديه خطوط زرقاء وخضراء. Donc lxawa, nniɣ-akent-id neḥwaǧ xemsa tmellayin n ṣṣaqr. Amek i s-qqarent s teqbaylit? Yeɛreq-iyi, ur ssineɣ ara mliḥ taqbaylit. Ncallah ad tfehmem-iyi-d. Ṣṣaqr d aččini, d aččini yekkat ar wallen, yesɛa les traits bleus, ruḥen akka, les traits verts, ruḥen akka. Donc gauche droite, les traits-nni wa yekcem deg wa. Ttnaɣen, fehmem? Tatin tettmesxir fell-aneɣ. خطوط زرقاء وخضراء, wa yekcem deg wa. Tura din kan ikecmen deg-i, ma ikecmen ɣir ad tili-nni, ad kem-in-wteɣ s wenyir ar uqerruy. Ad twaliḍ ṣṣaqr zdat wallen-im. Ur tettneḥcamemt ara. Ah. مكونات متواجدة في كل بيت, yiwet ur tt-tettafeḍ ara. Ulac akk. Sɛiɣ ḥaca talya-agi, agi ad d-rwiɣ kullec, ad xedmeɣ la recette, ayen nniḍen akk ulac. Nesɛa ad d-awiɣ nekkini aneḥḥul, Zina wanaḥul. Lukan ana ad kem-id-ṭṭfeɣ, ad kem-sčenǧfeɣ.